Who in South Africa Bombozone follows gospel yet is not aware of iNdumiso Enkulu, brought to you by Beja Music, Lusanda Beja being their president. Guys, I'm heading to their rehearsals and I am so excited. I'll be doing an intro poetry performance for their event on the 3rd of September 2022. Ndichebile ke ndacute ndafresh ndanjeya ngoba andifuna ukube ndigxabhagxabhisa ngomhla womqhamsholo ozabe exakile phaya. Ndangena ke no driver wam e-Ottery izabe ingenele e-Good Hope Christian Center. Apha endleleni ke ndiyacinga, how is the rehearsal going to be, mine specifically, because wow, umphathi kaloku iNdumiso Enkulu, i-perfectionist, guys, we all know him. Uzabe ekhala ngee-pitch nee-pace nee-dynamics ezithethe that Thixo kancede. Izinto ke zofika early wena ngexesha le-content. Enjoy the clips, guys. I already posted my part.